Menikah adalah nasib, mencintai adalah takdir. Kau bisa berencana menikah dengan siapa, tapi tak bisa kau rencanakan cintamu untuk siapa. Puncak kangen paling dahsyat ketika dua orang tak saling SMS, WA, email, telepon dan lain-lain, tapi diam-diam dua-duanya saling mendoakan. Mencintai itu kata kerja, dicintai itu kata sifat, tapi cinta bukan kata pria, cinta itu kata hati. Menangkan hatiku bukan. Menikah adalah nasib, mencintai adalah takdir. Kau bisa berencana menikah dengan siapa, tapi tak bisa kau rencanakan cintamu untuk siapa. Puncak kangen paling dahsyat ketika dua orang tak saling SMS, WA, email, telepon dan lain-lain, tapi diam-diam dua-duanya saling mendoakan. Mencintai itu kata kerja, dicintai itu kata sifat, tapi cinta bukan kata pria, cinta itu kata hati. Menangkan hatiku bukan. Menikah adalah nasib,